kus meil on nii mahe kasvada. Ja mina olen seekord pildis. A vilja tonna minu kilbil. Tule meile külla. See talu on ehitatud 1878 ja see ehitati kunagi kõrtsihooneks. Aga meie käes on ta olnud kuskil 45 aastat. Et isa ta kunagi ostis ja isa ta tegi ka korda. Ja mina olen olnud siin nüüd viimased 6 aastat. Et see on selline loomulik talupidamise jätk. Ja tegeleme siin erinevate asjadega, siis on üks on see veisekasvatus, kasvatame ka kalu, mesilasi ja korraldame erinevaid üritusi. Ma võtan mõrra välja, vaatame siis, kuidas saaki on. Üks vähk on siin lausa peal, et see on päris korralikult suur vähk juba. Tõin siis 5 aastat tagasi vähid. Ja vähid on väga hästi nüüd selle tiigi omaks võtnud ja järelkasv on väga korralik. Lasingi alguses sisse sellised pisikesed ja need on juba siin ilmselt järel tulev põlvkond, need väikesed. Et kauba vähiks kuskil 4-5 aastaga kasvab. Vähiga nii, et vaatad suur vähk ja natuks hirmu äratavad suured sõrad on, aga väike vähk, kui paned talle näppu see sõra vahele, on palju teravam. Et suur vähk ei ole midagi hullu, et ta võtab kinna, ta ei ole üldsegi nii valus kui väike vähk. Ühes tiigis on mul karpkalad, mida ma katsetan, et kuidas nad nüüd arenevad ja kosuvad. Mõned nädalad tagasi tõin ka sisse angerjad. Avatud talude päev on üks selline väga hästi organiseeritud üritus, kus on erinevatel taludel võimalik linna rahvale näidata seda maaelu lähemalt. Siin linna ligidal ilmselt oleme me üks väheseid selliseid tegevtalus üldse, mis on jäänud. Ja miks mitte rahvale seda maaelu nagu tutvustada. Avatud talude päeval korraldame ekskursiooni. Tutvustame siis otseselt seda mesindust, vaatame ka taru sisse, saame elusaid vähke näha. Ka kalad paneme mingisugusesse suuremasse nõusse, kus on neid võimalik vaadata. Siis on võimalik loomi sööta. Kinopööning on meil avatud, kus meil võib nagu filmid jooksevad. Ja üritame ka sellist pakkuda mett ja erinevaid sellised õrgutisi. Praegult on ilus ilm ja korjel on palju, et ega siin niimoodi raamide vahel väga palju mesilased ei tundu olema, aga kui me võtame ühe raami välja, siis me näeme, kas on siin ka värsked mett, aga ei ole, et tegelikult olid ju nädal aega, olid väga külmad ilmad mesilaste jaoks ja et siin on väiksed söödaraamid on siin kõrval ka, et need on jäänud eelmisest hooajast sööda raamideks, et kui tuleks vihmane periood, kus väljast ei ole korjet võtta, siis nad saavad siit võtta. Ja mesilased on väga, väga sõbralikud, et ja kui tuleb käe peale, siis mitte midagi hullu ei ole, et kes hakkab niimoodi rapsima, et siis võib olla oht, et saab nõelata, aga ja suure päevalised. Kui mesilastega niimoodi sõbralikult ringi käia, siis ega mesilased tigedad ei ole. Mida vanemaks me kõik saame, seda rohkem me hindame seda rahu, vaikust, privaatsust, värsket õhku, puhast vett. Inimene on ikka loodud selleks, et tööd teha. Et nii sama jõude maal olla ei saa. Ja kui sa saad midagi luua, et see on ikkagi suur asi. Ja see on väärtus, mis jääb püsima ja jääb ka lastele. Ja.